Panie i panowie, drogie hopy i dziołchy, świętować 1000 widzów można generalnie na kilka sposobów. Można to robić bardzo tradycyjnie. Można też świętować tak. Hali, halo, hala. Heidrich podupcyłek święta, gaśta pochodnia. A ja to świętowałem tak. 1000 widzów na YouTubie. A czułek się, że jakby wdupią na grubie. Co mi z tego, nie wiem sam. Może komuś trochę fanu dam. Co mam z YouTube'a? Oprócz zapalenia przeguba. Moja mama to ryba. Mamo, mamo, YouTube nie działa. Działa, synu, tylko jesteś pała. Mamo, mamo, nie jestem pałą. Święta, święta dla nich rzecz zupełnie obojętna. Chociaż ja wolałbym, aby oni trochę przystopowali, bo to już kurwa przychodzi ludzkie pojęcie. Hejt, hejt, leje się strumieniem, na głowę ci kapie, gdzie byś nie spojrzał. Wrzucasz film, a ktoś ci pisze komentarz, że jesteś gejem. A nie jesteś. Czy ten YouTube ma jakieś plusy? Chyba tak, od niego nie rosną kaktusy na plecach. Bo na plecach w ogóle kaktusy nie rosną. Bo po co? Nie wiem. Trochę atmosfery świąt, hejterze. Jest was już ponad 1000, tak, nie będę teraz godał po śląsku, żeby nawet gorolskie podludzie mnie zrozumieli. Cięcie! Nie będę teraz godał po śląsku, żeby wszyscy mogli mnie zrozumieć. Bardzo, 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 bardzo cieszymy się, że jest was aż tyle. Mam nadzieję, że będzie was przybywało, że będziemy razem siedzieć w tym bagnie i się w nim babrać po same uszka. A tymczasem życzę wam spokojnych, miłych, dobrych świąt, opierających się na głębokich wartościach moralnych, a nie jedynie mamonie i wartościach przyziemnych. Happy Christmas! A co do końca świata, to dla mnie wyglądałby on tak.